Atenta! Pronta. Attenzione, speta, speta, difesa. Bene. Vai, prova ora. Forza, sì. Vanessa, veloce. Difesa, bene. Sì. Vai. Attenzione. L'appoggio, Vanessa, cavolo! Bene. Attenzione. Attenzione! Ragazzi, parliamo un po' in campo? No. Prima riga, questa azione qua. Forza. C'è niente da fare. No. Bene. Dai. Martì! Forza! Varda! Vai! Dai, una! Attenzione qua! Via, via! Madona Massara! Dai quela bala per... Sì. No, dai. Forza. Forza, tenta. Vai! Bene, difesa. Dai, Gloria, bella tesa, dai. Attenzione. Vai. Oh! Testa sveglia! Questa. No! Sveglia, sveglia! Gloria! Pronta? Via! Forza! Attenzione! Sì, brave, così, via! Elisa! Dai, veloce! Allargati, prova, va bene. Via. Bene, prova, prova. Bravissimo. Via. Bene, dai ora. Perché, amore? Dai, veloce! Attenzione, attenzione, salta! Dai. Sì, la palla, vai! Perché sei già così vicino? Di guardare dove la palla in situazione migliore. Attenzione! No! Attenzione! No! Vai veloce! Attenzione! Bene! Alzala bene alta! Vai! Prova, prova!